Ganda ni nanay, oh. Nay. Kapag Maganda pala pag nakaipit ka na eh. Oh, nakapuni. Oh. Presko. mayroon pa sa dulo. Para lahat na buhok mo natatalian. Diba, Nay? Oh, sige, kain ka lang. Salamat. Mayroon taga Ayun, taga-tali. ayos ng buhok. Oh. Sausaw mo na yung kape mo dyan. Ay, ano mo, tinapay. Oh. Yan. Yan. Ilang taon ka na ba? Yan, si nanay. Line of 4? I am line of 8. 82. Ay, ganon. My God.